Бөгөн беҙҙең ҡәҙерле һеңлебеҙ, апайыбыҙ Вәхиҙә Әхмәтсафа ҡыҙы Әхтәмйәнова 85 йәшлек оло юбилейын билдәләй. Ҡәҙерле кешебеҙ 1938 йылдың 29 октябрендә Әхмәтсафа менән Шәмсиәнең татыу ғаиләһендә дүртенсеһе булып донъяға ауаз һала. Вәхиҙәнең бала сағы ауыр һуғыш йылдарына тура килә. Аслыҡ, яланғаслыҡ, ауырлыҡтарҙы ла күреп үтә. Һуғыш башланғанда бәләкәй Вәхиҙәгә бары тик 3 йәш кенә була. Аталары Әхмәтсафаны һуғыш башланыу менән армия сафына алалар. Атай наҙын күреп үҫергә насип булманы тип хәтерләй бала сағын һөйөклөбөҙ. Апаһы Фәниә менән үҙҙәре лә бала ғына булыуҙарына ҡарамаҫтан, һеңлеләре Розаны тәрбиәләшергә, хужалыҡ эштәрендә ярҙамлашырға ла өлгөрәләр. Апаһы Фәүзиә, ағаһы Ғуфран, әсәләре Шәмсиә менән баҫыуға иген урырға ярҙамға йөрөйҙәр. Үҫеп буй еткәс, ауылдашы Риф исемле егеткә кейәүгә сығып, бергәләп 5 ул, 1 ҡыҙға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә белем биреп, оло тормош юлына баҫырға ярҙам итәләр. Вәхиҙә апайыбыҙ ҡәйнәһен дә үҙ әсәһеләй күреп тәрбиәләп, һуңғы көнөнә тиклем тәрбиәләне. Йәш сағында тауыҡ фермаһында эшләргә лә тура килә. Һуңынан колхозда һуған, сөгөлдөр баҫыуында ла тир түгә. Эштән бушаған ваҡытында ла тик ултырмай, ауылдаштарына, туғандарының балаларына быймалар, ололарына кейеҙ ойоҡтар ҙа баҫып бирә. Әле лә оло йәштә булыуына ҡарамаҫтан, йомшаҡ, йылы ойоҡбаштар, бейәләйҙәр бәйләүен дауам итә. Мейестә бешкән тәмле ҡоймаҡтары, бауырһаҡтары менән һыйлай. Ҡыҙғанысҡа күрә, тормош иптәше Риф кенә бөгөнгө матур байрамды уртаҡлаша алмай, ауыр сирҙән һуң вафат була. Бала ҡайғыларын да күрергә тура килде яҡыныбыҙға. Шулай ҙа донъя ауырлыҡтарына бирешмәй алға атланы. Баҡса тултырып бәрәңге, сөгөлдөр, емеш еләк үҫтерә. Ҡош-ҡорт аҫрай, балаларына, йән-йәнсәрҙәренә лә ярҙам итергә тырыша. Беҙҙең һөйөклө, ҡәҙерле һеңлебеҙ, апайыбыҙ Вәхиҙә Әхмәтсафа ҡыҙы. Һине ысын күңелдән күркәм байрамың 85 йәшлек юбилейың менән ҡотлап, изге матур теләктәребеҙҙе генә юллайбыҙ. Күңелең һис ҡасан да борсолоу белмәһен, тормошоңдо яҡты, сыуаҡ көндәр генә биҙәһен. Фани донъяның рәхәттәрен кисереп, күңел көрлөгөндә бәхетле ғүмер итеүеңде теләп ҡалыусы апайың Фәүзиә, һеңлең Роза, туғандарың Фәнил, Зөлфиә, Хәбисә, Резида, Фәнис һәм уларҙың балалары. Шулай уҡ изге теләктәргә кейәү килендәрегеҙ, 15 йән-йәнсәрҙәрегеҙ, 16 бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ ҙә ҡушыла. Хөрмәтле Вәхиҙә Әхмәтсафа ҡыҙы, яҡын кешеләрегеҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ. Ҡабатланмаҫ яҡты ауаз һалып, тыуғанһың һин бөгөн донъяға. Бар шатлығың татып йөҙөр өсөн, яҙмыш тигән серле йылғала. Ғүмер үтә тейеп өлгөрәмә, йыр тарата булған һағышты. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, ә йырҙарҙа йәшлек тауышы. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, ә йырҙарҙа йәшлек тауышы. Юлдарыңда бәхет теләйем, шатлыҡтарың бер ҙә бөтмәһен. Әсе телдәр, яман һүҙҙәр әйтеп, бәғерҙәрең телеп үтмәһен. Ғүмер үтә тейеп өҙгөләнмә, йыр тарата булған һағышты. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, ә йырҙарҙа йәшлек тауышы. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, ә йырҙарҙа йәшлек тауышы. Һин кемдер бәхетенә иң ҡәҙерле булып көткәнең, һин кемдеңдер бары берҙән-бере, йөрәк түрендә йөрөткәнең. Ғүмер үтә тиеп өҙгөләнмә, йыр тарата булған һағышты. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, әй йырҙарҙа йәшлек тауышы. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, әй йырҙарҙа йәшлек тауышы. Күңелдәр бит мәңге ҡартаймайҙар, әй йырҙарҙа йәшлек тауышы. Әй йырҙарҙа йәшлек тауышы. Әй йырҙарҙа йәшлек тауышы. Жылы җәйләр үтә, тагын көзләр җитә. Сары яфраклы бу көзләрдә мине ни көтә? Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә-сүтә гомер йомгагын елларым үтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә-сүтә гомер йомгагын елларым үтә. Тагын көзләр җитә, киек казлар китә. Салкын көзнең ашы җилләре бәгыренә өтә. Гомерләр тиз үтә, кайтмаска дип китә. Сүтә-сүтә гомер йомгагын елларым үтә. Еллар үтә, үтә, гомер көзем җитә. Ә күңел һаман өметләнеп гел сине